Tugita na mbere na nteto ingi, nandi gikundi gia ateteri ba kioto kia mwingi kuuma Meru batongeretwe ni MCAs ba kuuma Igembe ni bakinyite thokone cia Kabuitu na Nthambiro, na aria mututigi Sniper aumite. Bakiaria ni boritie mwingi guciumiria na wingi kiri maromba na kiatho gia kutha mbecha cia kuringa njeki nja ya mututigi. Mambura jaria jakethirwa jari kienine kia Maua ntuku ya ruju. Bakiaria ni bekirite akari baba wirane ati batikira mwanka mututigi one kioto. Ni kwari na mambura o ta jaja kairi ja kurombera mututigi kiumia kithiru kienine gia Kinoru, Imenti North. Marion Karugi na Ukethira wigua ukumenya, no wayane na mbe Sniper. Iraita naari mutindwa. Nikenda irwa Kaboitu eta kworowa. Ukethira kwibia urire kikue kia Sniper. Ukethira kwibia urutire kikue kia Sniper. Aba urutire mbia. Aba bangire kikue kia Sniper. Aba mworwere. Korona theri. Korona bimeruka. Kioto kia mututigi Bernard Sniper kitite na mbere ucua na athwanirwe kathumba bara bakuringanithua na gikuu kiawe bekiri mpene ni maabisa ba ucunkuni. Riu ngwataniro ya atheteri ba kioto kia o muntu kuuma kauntine iji ya Meru ni bakinyite kinyi nteere iria mututigi Sniper aumite, irio ntuura ya Nthambiro na Kabuitu, batongeretwe ni MCA wa wondi iji ya Igembe East Titus Muriithi, o amwe na MCAs bangi ba kuuma Embe, na kwariria akari bakibamenyethia batitiira mantu ja ati ati bakathiatana nayo mwanka kioto kioneke. Kinya antu baria bawati itukumenya ikubethetie atia, ikubaumite. So, mubatumi agia kulwa akarema kuwatika na antu betu ba Nthambiro, nontu twatura, tukaandamana na tukethia mantu jaa jonthe jethacua maandamanone. Antu ba Nthambiro bukia kwethia atia? Bukiotiwa. Turiuga muntu witwa Sniper i Muyembe ni uma loi. Kwona wi Muyembe na nukua Sniper gakorwetwe ni antu ya batwe. Na umite ku, wimenyere muno. Ni sawa sawa? Wimenyere mbi? Kwa sababu siku zako wewe. Wezi kuwa adui wa huyu mtoto, na nyoro kuntu kuriku? Watu weta kwa rasibu yake ndoe watenda. Shaitani ashindwe. Erua ri barua itukuthilunka mwira Sniper. Kambwire untu bwa uchumbuka nkoro. Ankwire nontu ibarikire nyamuro. Nontu iborwere muntu. Barikire bakiona mwiri uria kithilunka iyo bachumbura. Batikumama ikurarita na kurota. Kinya itandene na akuru baba batina thiri. Ni aria bajukitie kanya kuromba aturi baba Sniper uciumirie na wingi ntuku ya ruju Jumamosi kianine kia Maua Stadium, marombene ya kurombera nkoro ya Sniper na kinya ucionera na metho mwiri jwawe. Tureni thaa 12 tucemanie Maua Methodist mochari thaa 3 cia rukiri, twoye mwiri jwa Sniper, twite nayo kianine kia Maua Stadium, aria tukethwa twina maromba, tutongeretwe ni athinjiri ba Iembe na ba Meru ii, na atongeria bonthe ba Meru beyite utugwatia kurira wa uria turi antu ba Kaboitu, Nembe na nthaka cia Meru ikurira. Nontu buromba antu ba Kaboitu na indi bubiashara umira. Ntuku ya Jumamosi, twerieni uria tuumba turomi kinya ngui iu, tuye twinthe Maua, Kenya yonthe yone ituthuri nontu bwa mwana wae. Bukainga ngui cionthe buye Maua. Njoni Maua bwone mwiri jwa mwana uu, bwone mwana Jumamosi, bwone mwana uu njira iria urairwe nio. Mwana gwikirwa muthanga, agaitwa ruume ari mwoyo, agakuurwa biria akuurirwe. Akari baba Kaboitu ni baiturite utariria imakania biria bakwona kuuma kiri bamwe ati ati koo riria bakuthetera kioto kia Sniper. Guti muntu wakwa Kaboitu ringi ata wankia. Arakuuga kamuunda kawe, akira wa buru, katina antu ba mutiata. Enough is enough. Ukia kwithwa wi muhusika wa kugia Sniper, withwa wi Kaboitu ii, Mungu ni moja, tutafanya vile. Nontu batu tuticua tukira winya nyumba cietu no ciithue. Ndi na uma naki, bukiona ba mbere, uti mantu yetu yakathuka. Muntu akura antu ba Kaboitu mai ya muthego na nondo, twetikiria? Kwa hivyo kambua atiri, kinya ona kwina baria bakuhusika, atwetere DCI, baruta sauti. Untu atongeria baba bajukitie na uritu na kuuria bara bari na imakania ni baiwate, bakibauria ni baringi aki riboti na watho bukajukia mukondo. Kwithirwa no makacia either waborwa kana wabatheka kana wabethia. Akwenda umwira kana kuuga ntuku ciao ciathethia atia? Weta muntu utisa antu bangi. Withera utiaria nanga waria ngakwethia. Uwethi iga wori uga wi Murungu. Na ni uma kwera wate ona umuthiata nontu kungi worwerwe mwarimu tariki 2017 arasi umuthiata. Kwi bangi borwerwe Kaboitu aa bagita wamba na tiamba bagasi obethia atia? Na tukeyokira inya bangi bakethia atia? Niki utumi tukua muntu uria tukona etisa muntu Kaboitu? Reka na kworwana, inya utisa, muntu utumujukiria atua wariku? Ukia kwithira ni mutongoria, kinya ukuma Kaboitu ka, utuigua kwi bokirwa kuno. Aroethira ni mwendia ngumu, aroethira ni mwendia mandazi, aroethira ni mwendia miraa, aroethira ni broke miraa, aroethira ni broke kinya nguo, uri na turamiripoe. Na itutishwa sana. Nontu bukwethira itukaritie aki, justice Sniper yonekane. Lakini tutikira ugua, tutina marungu, kinya baitie mitene, turugite, batonya nthi tutonyania abo. Muthia, atheteri baba kioto ni bakuromba maabisa ba unsukuni kuthiata nkuruki uria watumite bara bari mpine utiira kinya we na agwati nikenda uma na kioto bioneka. Antu baria bagwati kenda bari kioro gikinene. Kenda weta kioro gikinene lazima umage. Turienda kwona muumagio gikuo gia Sniper. Antu bau kenda bagwati. Kuri wa wao kinya umwe Sniper arita video ya kumurongera. Kwewe kinya umwe. Ubategete bonthe kenda. Kwewe kinya umwe tumba kuga nari na motive ya gutuma Sniper akua. So, muumagi wa gikuo gia Sniper no? Tukinya bau bagwati kwina uria ukorugurire kuru. Turenda kuuria, who let the dog out? Riu, uu niwe tukwenda, nontu mantu thaa ii je njarene cia thirikari. Acunguzwe, tureterwe we. Antu baria bakuthithia uchunguzi, nontu ibathithitie uchunguzi, bakawata muntu uria wetire Sniper. Muntu uria wetire Sniper na kumenyekana obichine iria aitaa, na na kumenyekana antu baria etanacia nabo. Niko kumenyekana antu baria bonthe bausikana na gikuo kia Sniper ibawati mwanka 10 riu turi. Na antu bau kwi maobisi bakwirwa iyo baria, bamwe barirwa baria obisine, bangi bakwirwa baria obisine iu, bangi bakwirwa betanakia na baa baria obisine, bangi bakwirwa betithakia mwene obisi ii, bangi bakwirwa bakarakia mwene obisi ii. A mwene obisi ii wakurua kiuria. Atukuuga ucunkuni buthithue, akioneke mwana wetu, na uria umuraite nwe nagwatwe. Na mwene kuru, uria waugiririe kuru, kinya we naciumirie tutikuuga nu. Ethira mukuru mucii, mwaro uge nagwetwe kuone, muthaka uge, mutono ina, mwaro ina, muriti uge o ngui, bodyguard uge, ndereba uge, no uria ringi, uria muntu ungi. Ukauira muntu, lakini atukua DCI bakuminya itwiji aria kwina riogi, no mwangi wetete atia? Kiani kia Maua Stadium nikitite na mbere riu kuthuranirwa na kubangwa uria kiatumika ntuku ya ruyu. Twi wanasiasa, ituritani kwithirwa twina into kiria gitagwa political tolerance, na iyo twitikanacia, ti antu bonthe twitikanacia nabo, lakini tubati ku respect uturo bwoo. Na ibo buu tukwenda kwonaniria, nontu ibwakarikire kiumwe wetu, bukeja ukarika kiungi, uria utiwitaniria na kangwana, kana utiwitaniria na mutongoria umwe ki baatwi, muntu naibikane uturo ni untu kia maana kiria Murungu atwete, na uti muntu wina power ya kujukia uturo bwongi. Nikio gitumi tukuuga twijite kenda twaririe mantu jau, kenda miaka iria ingi twitite, muntu, despite kwithira ena maoni mwanya mwanya, ethira akieja wetiio, nontu kwithira wina maoni mwanya ti kumaanisha ikothuki. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.